hvað næsta múgsefjunar alda að fara að staða núna og þú nefndi Snorra á hana því mér finnst Snorri æðislegur og rosa hrifin á hann og ég er hrifin að því hvað hann er hugrakkur en ég myndi einmitt segja núna þegar Snorri fer að fá rosa mikið pepp fyrir að tala gegn innflytjendum þá reynir á hann þú veist, hver er raunverulega skoðun á hvaða punkti, þú veist, nú er ég til dæmis kona mín frá landi fyrir utan Schengen erum við alveg að fara þangað að svoleiðis fólk megi bara ekki vera þarna því það sé ekki nóg gott ætlum við ekki að horfa á veruleika einstaklingsins og horfa á ef ykkur er með háskólamenntun gera frábæra hluti í lífinu hann er augljóslega að fara að vera benefit fyrir Íslands samfélag er það akkur má hún ekki vera hérna er það því hún er svört á litin eða þú veist tökum þá umræðu og förum alla leið með hana að því þarna er ég pínu að horfa á mögulega múgsafinnar bylgju í átt sem að mér líka bara alls ekki og þá er ég ekki að segja að stjórnvöld á Íslandi hafi ekki gjörsamlega mist þennan innflytjenda málaflokk og böndunum og það sé hárrétt að ræða það og hárrétt að stoppa í götin en ætlum við að fara þangað þá þurfum við að taka þá umræðu í alvöru og þá þurfum við að spurja ok, nú er ég með brún augu var kannski langaðu minn hver er innflytjend og hver ekki ef við horfum á Bandaríkin er allir innflytjendur og hvar ætlum við þá að draga línuna skilur þá finnst mér ef við ætlum að fara að taka þessu umræðu þá verðum við líka að gera það eins og menn og þá verður að standa fyrir því ef þú segir, ég er bara á því ef þú ert ekki hvítur og fæddist ekki á Íslandi og þú fittar ekki kategóría, þá ert ekki Íslandingur og þú ert ekki velkomin hingað. Þá veit ég hvar ég hefði þig og þá get ég bara verið ósammálaðir því það er alltaf freistnivandi leið og eitthvað fyrir að vera rosa vinsælt og nú er augljóst að venjulegt fólk sem fekk algjörlega stapp nóg af þessu vógrugli og stapp nóg af til dæmis þessum málaflokki að bara sturtast hingað eitthvað fólk sem er bara með allt önnur gild en við bara allt annað viðhorf til kvenna óbóðslega stór hópur sem er bara að þiggja rosa mikið frá ríkinu án þess að gefa neitt í staðinn þegar það loksins mátti fara að ræða þetta þá er svolítið bara eins og alla flóðgáttunar opnist og það auðvitað mikil taktur með því en þá er bara svo mikið af fólki alveg eins og í COVID sem bara er ekkert að horfa á sjálft sig þegar það er hægt og rólega að byrja að kenna innflytjendum allt sem er að í lífinu það er aftur, við erum bara að fara frá sjálfsábyrgð og við erum að verða jafn mikið fórnarlömb eins og vógliðið bara í hináttina Ég held að það veri frábær, þetta veri góð klippa maður þetta er frábær samantekt og það sem ég náttúrulega hef verið að vara við er einmitt í ofanarlag eins og þú varst að benda á með gildin og fleira, það er sjálfsög áleitamál en helstu varnaðarorð mín hafa nákvæmlega verið þessi það dæmi sem þú varst að tala með þína konu þar sem að helstu fórnarlömb stjórnlausarar meðvirkni með hópi sem augljóslega er ekki hingað komin til þess að aðlagast Íslandi verður nákvæmlega orsökin af því að hópar sem eiga ekki að verða fyrir barðinu á þessu og ég hef sagt til dæmis bara ef þú vilt kæla þessa umræðu þá lokaru hælisleitendakerfinu og myndu sjá til þess að afbrotamenn sem brjóta af sér séu sendir bara út á landi Hárrétt og ég held að það sé bara mjög auðvelt að vera sammála þessu Ég veit, það er allir sammála þessu en stjórnlausa meðvirknin náttúrulega hefur bara einmitt ollið því að ég held að það sé einmitt og ég sammála smá upptaktur með þessu sjónarmiði og þetta er náttúrulega eitthvað sem er búið að gera svona í Þýskalandi til dæmis ef við tökum bara Sýrlendinga ég veit ekki fullt af Sýrlendingum sem eru að standa sig alveg frábærlega og hafa bara stofnað fyrirtæki og bara sýnt mjög góð bara svona, allavega einhvers konar merki þess að þeir séu komnir til þess að bara reyna að bæta Íslands samfélag og reyna að bæta sig Í Þýskalandi ger ég bara ráð fyrir að sama sig upp á teningnum. Hins vegar búa þeir núna við þann veruleika þeir eru að fara að senda alla Sýrlendinga úr landi með illu eða góðu. Akkurat. Þetta kemur náttúrulega út af stjórnlausri meðverkni allt frá Angela Merkel sem náttúrulega klúðraði öllu sem hægt var að klúðra. Alltaf tala hana þegar hún hætti í stjórnmálum að hún væri með svona rosalega glæstan feril. Svo náttúrulega þegar maður fer að fletta ofan í það sem hún raunverulega gerði í orkumálum að öðru. Hann náttúrulega bara klúðraði hún eiginlega öllu sem hægt var að klúðra. Og þetta núna eru fullt af Sýrlendingum sem kannski eins og ef við horfum hérna á Ísland sem að standa sig vel þeir bara vera líka sendur á landi og skiptir engu máli kona þín náttúrulega og eins og segi við sem betur fyrir erum ekki á sama stað
vonandi getum við einhvern veginn flett ofan að þessu, en ég er alltaf að segja ekki gleyma því að meðvirknin sem þú ert að sýna núna með því að segja þetta sé bara ekkert mál og við þurfum bara að gera betur í að inngilda og við þurfum einhvern veginn að vera bara meðvirkari og þá einhvern veginn lagast þetta. Þú ert ástæðan fyrir því að þeldögt fólk verði fyrir auknum rasisma.